Ua cas hnub no es cov tshaib plab luaj ne, sim mus nrhiav seb puas muaj dab tsi noj. Cov lawv twb ua tag lawm, sim ib sij, cov faj luaj no thiab. Hmoob tuaj teb nrad, sim mus xyuas seb Hmoob puas ntim dab tsi tuaj nram tsev teb ne. Tshaib plab luaj, sim mus xyuas seb puas muaj dab tsi noj. Niam txiv Hmoob no nws puas ntim su tuaj cia ntawm tej no ne? Ua cas muaj ib tug me nyuam pw ntawm no ne? Kuv sim xyuas saib. Ib tug me ntxhais ntxim hlub kawg sas. Tsis muaj neeg zov es kuv sim coj mus zov saib. Cas ntxim hlub ua luaj li no ne? Me nyuam no mas ntxim hlub kawg, tsis muaj neeg zov, kuv sim coj mus zov lawm puag nram qab teb. Kuv coj mus ua kuv luag seb. Ua cas tus me yuav ntxim hlub luaj no ne? Koj niam, tuaj kuv so ib pliag tso. So los so mas, kuv khwv ces so ib pliag. Koj niam, koj muab me nyuam tso pw twg twb pom li? Tso pw no xwb na. Tso pw no? Tso pw no ces tsis pom li mas du lug li. Koj niam, yog li ntawd mus nrhiav. Es koj cas twb tsis thiaj li muab me nyuam tso pw ob tug kuj tsis saib li. Me nyuam twb tsis tau txawj nkag li na. Twb mus nrhiav lauj. Koj yuav mus nrhiav qhov twg no mas? Niam zov zov niam tus me ntxhais nkauj ncees tau 7 xyoo lawm lauj, niam tus me ntxhais loj loj lawm lauj. Cas nws yuav tsaug zog ua luaj li ne? Los tsaug zog ua nws niam xub ntiag me nkauj ncees. Kuv es koj pom chob chob ko taw, kuv es koj wb mus nrhiav ntses nrhiav qav lawm puag nram kwj deg seb puas muaj dab tsi noj. Hnub no tsis muaj dab tsi noj, tshaib plab kawg li os me nkauj ncees. Mus, mus wb mus. Maj mam os, maj mam tsam ntog os, tos niam thiab os. Niam mus tsis taus li lawm lauj, tshaib tshaib plab mus tsis taus. Puas tau txog kwj deg ne? Nqi ntawm ko lawm nrad. Saib kwj deg nyob nram ko xwb as, mus ntawm ko lawm nrad. Ub, tej no ces yog qhov hnub ib wb tuaj muaj muaj ntses muaj khuj khoom no ntau os me nkauj ncees, nrhiav saib puas muaj. Ub, ib tug ntawm koj tiag sav, koj dim mas, tuav tuaj tuaj, ua tib zoo khom, ub, ntawm no ntawm no. Ib tug me ntxhais no, nws tshaib tshaib plab, nws noj ua ntej os. Cov txij noj na, tshaib tshaib plab li, cov noj txhom tau ib tug xwb ces koj noj ua ntej os. Noj, noj na. Maj mam tuav zoo zoo, koj dim mas. Tshaib tshaib plab li ces ua txij de noj me ntxhais, me nkauj ntsoov. Ib tug ntawm no thiab. Kuv noj tus no, tshaib plab heev lawm. Noj tus no tso, ib nyam nrhiav seb puas muaj ntxiv lawm os. Saib, saib ntawm koj saib puas muaj lawm. Yog tsis muaj li lawm ne, sab sab li ces wb zaum ib pliag ntawm no. Me nkauj ntsoov, zaum ntawm no, kuv yuav qhia ib zaj kuv txhiaj rau koj, koj loj loj lawm ces niam yuav qhia ib zaj kuv txhiaj rau nws na. Es lwm hnub nws thiaj li txawj hais kuv txhiaj. Tig los saib, tig los niam saib saib, ub, loj kawg li lawm. Qhia zaj kuv txhiaj koj na. Zoo zoo os, kiag tom no. Kuv qhia kwv txhiaj rau koj, lwm hnub koj loj, koj thiaj txawj hais kwv txhiaj rau Hmoob os. Cov tij tawm na, niam qhia rau nws, lwm hnub nws loj ces niam coj nws mus nqaum paj nqaum ntuas, yuav mus hais kwv txhiaj na. Me yawm suav tawm txheej suav ntaus hlau, hlau yuav nqe hlau plum txais no, cas nkaus ntsoov li kuv no, tsis muaj vij tsis muaj ncaus, kuv yuav nrog kuv leej niam sawv ntuj ntaiv os. Me yawm, cas suav tawm txheej suav ntaus hlau, hlau nqe hlau plum cia, mus nkaus ntsoov li kuv no, tsis muaj vij tsis muaj ncaus, kuv yuav nrog kuv leej niam sawv ntxhw thiab txiv leej tub. Hais kwv txhiaj rau nws ces txawm kom tau, lwm hnub ces yuav mus hais kwv txhiaj na. Kuv tus me ntxhais mas cas plaub hau ntev kawg li lauj. Qhov rau soj, cas zoo nkauj kawg li lauj. Xyoo no niam tus me ntxhais muaj 18 xyoo lawm mas zoo nkauj kawg li lauj. Tus me ntxhais mas ntxim hlub tshaj plaws li os, niam hlub nws tshaj plaws li na. Hlub niam tus me ntxhais tshaj plaws li. Koj loj zoo nkauj lawm. Yom. Koj mam mus, ntog na, tus no muaj pom tsis tshua ko taw li. Koj mam mus, tshaib plab li lawm thiab. Wb mus tso ib tug ntawd tso, wb mam mus nrhiav dab tsi noj. Nkauj Ncoov, koj tshaib plab na? Niam tshaib plab kawg li lauj. Wb mus tso ib tug tso. Zaum ntawm no wb ntsis cai, wb mam li mus. Nkauj Ncoov, koj puas tsaug zog? Yog koj tsaug zog no ces rau hauv niam khaub ncaws rau koj tsaug zog na. Nws nyob no xwb los? Nws nyob qhov twg li los? Nyob hav zoov xwb. Nkauj Ncoov, muaj los wb tsis mus pem zos, wb lam nyob wb li no. Wb nyob no xwb, wb yuav li cas nyob mas twb tsis muaj neeg li cas, muaj tsov ne. Tsis tau. Tus tshuav nws niam nrog nws nyob. Tsis ntshai na. Koj ntshai dab tsi os? Kuv niam, wb tshaib plab, wb ntawm kwj deg wb mus koj twb tsis. Yog koj twb tshaib plab ces mus wb mus, wb mus ua roob tsis noj thiab, tsis daj ntses, daj qav, ua roob tsis noj, twb tsis tshaib plab na. Wb mus roob tsis nram kwj deg os. Mus, mus wb mus. Zoo os, zoo ntog os. Khiav ntej tso, khiav ntej. Koj mam li, muaj pos li, pos tshaj ko taw os. Cas tej kwj deg no tsis muaj ntses, tsis muaj qav, tsis muaj khuj khaum li lawm ne. Ib lam xyuas xyuas tej no seb puas muaj lawm ne.